Муниципалитетсен энергипе перекетлӗ усӑ курма пуҫламалла. Кун пирки правительство ҫуртӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем видеоканашлу мелӗпе хутшӑнчӗҫ унта. Муниципалитетсен ҫутӑпа, ӑшӑпа тата шывпа перекетлӗ усӑ курнин тӗллевлӗ кӑтартӑвӗсене энергипе тивӗҫтерекен центра пӗлтӗрех тӑратмалла пулнӑ. Анчах та Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче тӗрлӗ сӑлтава пула ку енӗпе ӗҫлесе ҫитереймен. Калӑпӑр, Улатӑр районӗнче куншӑн яваплӑ специалист ӗҫрен пӑрахса кайнӑ. Ҫавӑнпа та кӑтартусене кирлӗ ҫӗре вӑхӑтра ҫитереймен-мӗн. Ака уйӑхӗн вӗҫӗччен асӑннӑ муниципалитетсем пурте ӗҫе вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Энерги тухӑҫлӑхне ӳстерни вара муниципалитетсене федераци программисене хутшӑнма май парать, хушма инвестицисем илсе килет. Пурнӑҫа кӗртнӗ технологисем, ҫак тӗрлӗ енлӗ коммуникацисем, шел пулин те, питӗ тӑкаклӑ. Ку ӗнтӗ шыв енӗпе те, электричество енӗпе те, ӑшӑ ҫитересси енӗпе те тата ытти нумай пирӗн пурнӑҫа йӗркелесе пырас енӗпе ҫак япаласем питӗ тӑкаклӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев, паллах, ҫитес вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗ ӗҫсем туса пырса ҫак енӗпе перекетӳ майӗсем пурнӑҫа кӗртесси. Енчен те эпир 10 тенкӗ вырӑнне 5 тенкӗ е 3 тенкӗ кӑна тӑкаклама пултарсан, паллах, ҫак ӗҫ пирӗн пурнӑҫ пачах урӑхла пулать. Ҫак укҫине эпир, паллах, ытти ҫӗре яма пултарӑпӑр. Олег Николаев кӑтартусем хут ҫинче ҫеҫ пулмалла мар терӗ. Ку енӗпе ӗҫлекен специалистсен пӗлӳ шайне ӳстермеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.